Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadirin senamian jamaah bini laki rahimakumullah, beserta dengan sanakda dane ustaz dan senamian pengurus yayasan, sendeqman dang matur leq pelungguh sami senamian silaq bareng-bareng mengucapkan puja, puji, syukur, tande seneng tiang pelungguh desaq. Alhamdulillah, jelo niki masih tetican bareng irup dalam keadaan sehat walafiat. Tiang pelungguh tetican siq Allah Ta'ala nikmat saq sanget beleq, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, tauhid dan makrifat, nikmat inayah. Tiang pelungguh de teican bimbingan siq Allah Ta'ala, jelo niki tepedateng tiang pelungguh leq majlis saq mulia, yaitu majlis ta'lim. Mudah-mudahan kerauhan, kehadiran tiang pelungguh niki selapuq tican reden Allah Ta'ala dunia akhirat. Amin. Salawat salam tipaq Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan selapuq niki araq mendapatkan syafaat beliau. Amin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Inggih senamian, ibu bapak, inaq amaq, mami, bapa, meme, sanak, semeton, adik kakak saq tiang hormati muliakan. Mangkin niki tiang pelinggih patut kiranya bahagia seneng sengaq ensaq. Pertama, araq lebih noleq pengiringan tiang pelungguh saq setiap jelo Ahad mule pindah jok Sabtu. Lebih niki tiang pelungguh baruq mauq tengiring simaq indeng bacaan Al-Quran saq tebace isiq bije atau bain tiang pelungguh saq baruq. Alhamdulillah, beliau fasih, wah baun tang matur standar. Maiq suaran, cuma kesing doang kaya nggih. Melet jaq tutuqang suaran laguq kesing. Saran dengan kesing silaq. Laguq kan niki ndeq naraq jadi masalah. Napi awinan tang maraq niki, matur maraq niki, sengaq sampun tiang bace sekeq hadis Nabi dalam riwayat Imam An-Nasai. Ia taoqn bemanik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yarju liqa rabbih." Sai-sai berarti bini laki melet atau berharap mesaq bedait kance Allah, bedait kance rahmat, bedait kance ampunan, bedait kance nikmat, bedait kance selapuq-lapuq. Fal yukrim ahlallahi, syarat sekeq leq hadis niki adalah fal yukrim ahlallahi, hendaklah memuliakan keluarga Allah. Keluarga Allah. Sehingga sahabat beridap tinjot, sengaq ensaq bau sin siq Nabi pemulia keluarga Allah. Lalu sahabat mengatakan, "Qila ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hal lillahi ahlun?" Segerahan Allah Ta'ala senu bedoe keluarga? Bala, manik Nabi, araqan, aoq bedoen, manik Nabi. Mbe ia niki? Ahlullah fid dunya, keluargan Allah saq araq leq dunia, alladzina yaqra'unal Qur'an, orang-orang yang suka, seneng, demen, geger, girang baca Quran. Ala, manik Nabi, litambih, artinya inget, manik Nabi, bahwa man akramahum, sai-sai pemulia dengan senu saq baca Quran niki, Faqad akramahullah, pasti, pasti ente naq tican mulia siq Allah Ta'ala. Mbe-mbe toq niru, dunia akhirat, pokok wajib mulia. Wa a'tahul jannah, bahkan manik Rasulullah, yang tican endah surga dengan senu. Tetapi sebalik, wa man ahanahum, sai-sai pehina, remehang, kemu rendahang, ndeqn puki hargain dengan baca Quran, faqad ahanahullah, wajib nendah nia pasti wah irum hina, rendah. Wa a'tahun nar, dait wajib entican surga, wa adkhilhun nar, wajib entican tame neraka, manik Nabi. Artinya, tiang pelungguh mangkin niki leq samping tengiring taklim berajah agama, mauq tendah baruq pirengan manik Allah saq tebace isiq bije. Mun pemuliaq malik, tepinaq angen niki baruq tinjotang tiang tamparan bendera merah putih, tedung jaq noq kepeng, subhanallah. Beturut-turut pire malem niki, pokok minggu niki lah. Ie doang poroq duit bian niki nyangget, julung malem napi bareh niki tapun. Terus lombas bareh dengan hatam Quran doang. Laguq tumben tang dait saq maraq niki. Saq bebendera siq kepeng, subhanallah. Tuwiq bian engkah manuk ji bendera, laguq mangkin jaq mben manuk mben kepeng. Subhanallah. Nenten sombong. Laguq ie siq nampaqang ruan cemoh bijene saq bau khatam Quran. Tiang bani jari saksi menginget manik Allah saq baruq senamian, hadisnya hasan sahih. Pastin, pertama, kedua dengan doa. Tiang pelungguh saq hadir milu seneng bangga mangkin. Yang pok tang ndeq mele ketinggalan baruq tiang mana-mana lah. Pokok naraq kanak bije hatam Quran, pokok naraq rezeki jaq. Dendeq de bae, napi aran, dendeq de bae berat-berat. Pelinggih de tanjaq jari hadiah jaga siq teparan atau siq temilu rasa seneng. Sengaq tiang pelungguh de kelaeq teirup, belum tentu wah cukup modal tekembali jok Allah Ta'ala. Sang dengan cara memuliakan Al-Quran jaga, ya langan teperias siq Allah Ta'ala era. Ya langan temilu jaga mauq siraman berkah Quran, sehingga dendeq berat-berat demi Allah wajib tegenti senamian. Coba de itung nggih, leq bulan niki pire pulu naq eketan kanak tamat kan, laguq meniki wah, papan naq rezeki tamplopang baruq jaq lupaq, tampun ndeq kawih amplop, laguq kan isin saq penting bae nggih. Nah, kadar amplop, amplop beleq laguq isin araq siu kan saq penting. Nggih. Untuk napi? Bukan karena riak dan sombong. Allah Ta'ala bewi kalangan dan kembeq lantaran mun tidur idap irup tiang saq wiq-wiq tang irup, ndeq cara maksimal irup tekawih abdi jok Allah Ta'ala. Lueqan salaq, lueqan maksiat mun tegawe, sang jaq lente saq pemulia Al-Quran dengan baca Quran senu, langan tetame jok hadis saq baruq. Mudahan tican irup mulia selapuq. Amin ya rabbal alamin. Bahkan lamun tesimaq malik hadis saq lainan, khairukum, paling solah leq antara kamu pada, manik Rasulullah, man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Subhanallah. Sai saq berajah Quran, maliken mun tao ajahan Quran, berarti antara murid dan guru papahanin patuh kemuliaan, patuh kesolah leq arepan Allah dan Rasulullah. Sehingga ndeq araq cerite nen guru ngaji senu walaupun miskin misal, ndeq araq cerite nen wah terlantar irup. Bahkan sekedar-kedar naraq jari pegawean tican cukup irup siq Allah Ta'ala. Niki salaq sekeq oleq caran Allah bebahagia. Semenuan juaq tiang pelinggih saq hadir, lemun naraq dengan dengah pirengan khatam Quran, berusaha wah hadir senamian. Kembeq lantaran maraq tutang saq baruq, ite ndeq tao mace. Ite jage ndeq kenal huruf atau huruf jage ndeq kenal ite, ndeq tang tao ite. Bangke jage papah nenu. Sengaq araq suruq mace kance tang umrah sejulun tie. Tuwiq kance tang umrah, macen Quran leq deket tang jelo Jumat aru tang tenaq. Mun tang paitan Quran niki leq Madinah. Macen jaq sedan awal, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Surat apa kejage mindah, cuma tiang jaq surat Kahfi waktu senu. Laguq sayan ngeremeng sedan, ya maka ngeremeng sedan dengan niu mindah. Entang beterus serero leq kanang tang tao. Tinjot dan sangkaq kebalik kandang Quran. Kebalik kandang Quran. Mu akhir pas selesai ndeq tang semen tegur, lilen. Bagian pokok leq Lombok, wah, ndeq tang sebut nama dah. Dia mana tutup, mun lungkep jaq tiang Quran, milu lungkep gitu. Meno. Sangkaq kebalik kandang niki anu, semeton sanak. Oh nggih, oh, ni meni soal tiang ndeq tang tao baca Quran ndeq kebalik. Oh, ni harus kebalik doang kan tao. Mun tang saq coba tes, coba baca tang niki tang kena. Anu, daraq kacamata. Oh, ni. Kan dirasa ndeq tao bebasan. Mun tang saq coba tes leq pondok hotel, selung jaq ndeq tao maca kaya. Kaya besemeton. Laguq siq melet juga maca. Insya Allah tercatat, cuma dia ndeq pura-pura dah. Silaq dah. Coba silaq. Sekedar niki doang pengiring tao perlinggih de berajah Quran pada hukum, pada kemuliaan dari dengan saq ajah te Quran. Kenapa? Karena kemuliaan Al-Quran. Coba silaq. Malaikat saq jari sultan, jari raja, malaikat Jibril. Laguq kembeq nampun jari rajan malaikat? Karena ia temanikan siq Allah, tutus siq Allah, sampean Quran tipaq Nabi Muhammad. Terus Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya wal Mursalin, raja isiq nabi rasul. Kembeq? Karena ia tipaq tegadingan Al-Quran. Terus to laeq napi senamian, Mekah Madinah jarin kota suci, taranin aran tanah haram. Napi makna tanah haram? Tanah suci, tanah mulia. Hatta kerikil tanah doang side gadingan mantuk uleq waktu haji umrah, wajib harus tetulakan malik, ndeq kanggo sugul uleq batas tanah seno senamian. Isiq kesucin tanah Mekah Madinah. Padahal lamun tebanding kance kota saq lain, araq lebih megah siq kota Madinah Mekah. Araq lebih galuh, lebih luas. Laguq kembeq ampun Madinah Mekah jaq suci mulia, taranin tanah haram, sengaq saq to tepentun Quran. Sebahagian Quran tepentun leq Mekah, sebahagiannya tepentun laeq Madinah. Mun di dalam Quran niki saq entun to leq Mekah taparan aran Ayatul Makiyah, lamun tepentun leq Madinah paran aran Ayatul Madaniyah. Saq baruq niki, lembaran Quran niki, lembaran kertas HPS. Araq malah solahan siq niki senamian kertas. Lamun tetelep leq aiq, ndeq basaq. Lamun niki telep leq aiq, basaq. Laguq masih muliang kertas saq baruq niki. Padahal kertas niki pade noh kelas kredit kertas saq isiq fotokopi mun side mauq PKH. Lalu fotokopi KTP, kertas niki wah isiq tefotokopi seno. Laguq sangkaq niki silaq tekoloq leq dade, leq atas, mulia solah mun araq leq bawaq tembun. Kemudian dicium walaupun ndaq araq, araq kena bid'ah macem cium, laguq karena cinta mulia tang pelungguh de, kembeq nampun nyeke tecium Quran niki? Karena leq deriki araq tulisan kalam Allah. Andin ndeq naraq kalam Allah Quran tetulis, pade wah maraq kertas-kertas buku saq bisi de teteh jok bak sampah seno. Bungkus niki karton, maraq enten kelas napi aran bungkus kotak mi niki. Laguq tesolah enten sampul niki, laguq sangkaq mulia sengaq saq tekawih bungkus Al-Quran. Andin ndeq tekawih bungkus Al-Quran niki, silaq bae. Aran bungkus-bungkus tas saq solah mangkin niki tesedut tetep. Kadang-kadang teteteh. Laguq karena bungkus kalam Allah, milun jari mulia. Laeq sendeqman araq saq meniki kulit onte. Laeq sendeqman araq maniki leq batu taq tetulis Quran. Laeq sendeqman araq saq maraq niki senamian to leq pelapaq kurma taq tetulis. To leq lindung napi bembeq taq tetulis. Laguq pelapaq kurma, lindung sampi, lindung bembeq, batu taq tetulis niki milun mulia senamian, padahal pade kelas nit batun saq lain. Kenapa dia bisa mulia? Karena araq Al-Quran. Sangkaq dengan saq dengah Quran, dengan saq baca Quran, dengan saq tajah Quran, dengan ngajahang, tarik makempat niki mulia leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan isiq hebat nyamian nggih, dengan saq demen, dengan saq girang, geger indeng Al-Quran, leq sakaratul maut doang basen Nabi dateng. Al-Quran niki memberi bimbingan tiang pelungguh de, ia pun adem ayem. Sehingga dengan sakaratul maut niki paling yen teboyaqang pasti Quran. Nah, kaq menu kepanasan langah teboyaq aiq endah, sengaq aiq wah engkah niniq tame. Enggaq paling main boyaqang Quran dia, ma baca Yasin, baca surat Kahfi, Waqiah macem. Untuk apa niki senamian? Untuk menenteramkan hati, adeq saq bawa menan idap dengan saq jangke sekarat seno. Wah mate Quran. Berlanjut sampai 9 malem, 40 malem, 100 bahkan Quran. Sila Quran. Sehingga Al-Quran niki, hadirin senamian rahimakumullah, menempati kitab yang paling mulia dibandingkan daripada kitab-kitab saq lain. Kan wajib ketahuan saq empat, nggih. Injil, Taurat, Zabur, atau Taurat, Zabur, Injil, Al-Quran saq niki, laguq saq empat niki yang paling mulia adalah Al-Quranul Karim. Bahkan ajaran Injil, Al-Quran macem araq waktu tersebut dalam Al-Quran. Pantaslah Al-Quran niki senamian untuk tiang pelinggih maraq niki dan tengiring syukuri dan yang den dia ngiring lebihan siq niki masih ndeqman bau kebayaq. Demin tiang pelungguh deninggal dunia, Quran niki leq serak kolong batang din awak ketaoq. Demin pelinggih dua telebok to leq dalem tanaq talurang mesaq-mesaq pelungguh de. Dakaq menu entan pade kangen din araq bae tunggu-tunggu sampai setengah malem. Ya maq mbe bilin tenggih. Dirasa jan tunggu gamaq leq atas mana-mana kanjeng dua telu betelosor nggih. Laguq dakaq meniki de menah bi petengan ruan silaq selapuq tepade mele bilin. La ilaha illallah. Ane beten mesaq ete nuning kena seninan. Sengaq nu nangis seninan dengan wah kurang lebih 34 tahun beruntung maka makan tebilin mate beridar kehilangan. Tunggun kejaq semame atas kubur laguq demen serep jelo bes kediq pelain wah. Apa takut endah? Segedah nek dures laguq aro kurang setia bintang paran jamaah bini papah neno aja. Kali rasa tunggu tenggih. En tunggu te. Aing jaq papah masih solah, papah masih irup jaq lalang semendaq milin sirup tebae. Papah saq mesaq kali rasa en tunggu-tunggu tuah silaq. Nakaq meniki tiang tebilin persit. Kemelet dait kubur saq solah-solah deket bale taoq. Serinih to benes. To mbe hoteh ngetawa. Seakan-akan tiang pelinggih, wah engkah side bedoe kene muntah mate. Apa nih to bedo pasah-pasah menuju lu. Demen tuah tetalet dang silaq. Selapuq bayi kadang jarin pade berunjak to latas kubur. Ke dirasa maras juluq tumput tengoneq tebu saling teleq ka menu. Nah, ka meniki begerumutan. Picaq genjaq silaq. Dakaq meniki tenang pelungguh sami yang hadir pada hari ini. Insya Allah Quran akan selalu menemani tiang pelinggih to leq atas tendes otak tetaoq. Dateng malaikat saq due niki Mungkar wa Nakir. Kelalahan. Lalo ke basen malaikat saq due, ndeq kiaq lalo, kembeq lantaran dengan seni sahabat kaku. Silahkan anda menjalankan tugas. Laguq mun aku yaq suruq lalo jamaah, ndeq kiaq lalo, setie mbe-mbe taoq sahabat seni meni. Sehingga Quran itu mesen, tenang bae semeton, bareh aku bantu mo, apa unin pengenuanan setiap aku bantu mo. Sengaq di dalam sebuah hadis Nabi bemanik, dengan mukmin seno kan 7 jelo teketuan pul. Adapun dengan munafik jaq arba'ina yauman, 40 jelo teketuan. Nggih. Ndeq sekedar marabbuka seno doang, lueq dan teketuan senamian. Bagaimana sikap waktu saq irup, apakah ada munafik atau tidak? Araq ciri munafik apa ndeq? Lamun araq ciri munafik, pertame, mun bejanji girang tepedayaq. Mun tiang pelinggih muni ndeq tao bae ndeq licik, lekaq. Kemudian lamun pelinggih tesaduq ndeq tao khianat janji. Lamun pelinggih degirang besiaq, dakaq degirang besiaq, maka besiaq kedendam tetutuq. Mun ndeqman mauq bales, jaq ndeqman puas angen ke semeton muni. Sampat karakter seno bae tejauq mate, cukup wah pelungguh taranin dengan munafik 40 jelo lain pindah pengenuanan jelo lan malem tanpa hentinya, basen Nabi yang diriwayatkan oleh Nabi satu Imam Tawus, ya, yaitu Imam Tawus murid si Ibnu Abbas. Ia bebase. Berat senamian dalam kubur, tetapi bagi pelungguh sami yang cinta kepada Al-Quran, insya Allah yaq tade mayem. Bareh tetulung mau jawab basen Quran seno. Man rabbuka, ngijekan pelinggih de. Aduh, segerah de ndeq tao jawab, ya Tuhan, kan macem munin tepajar leq atas kubur. Araq nendah saq ngartiang macem tentang kene nggih. Mbe toq tangan dait no leq deket jenggiq. Undang liwat asar, datang ojok to leq Lombok Timur, Tete Batu. La ilaha illallah, tinjot tang tiang. Man rabbuka wa man nabiyuka, demen tutuq. Amaq Mahnan jagaran dengan seno. Eh, Amaq Mahnan. Bareh mun dateng due malaikat nu pade ite dit nie makhluk neneq. Dendeq be takut, taker. Mun tang mentelah montor. Selung jaq tukang talkin ke suruh ke taker. La ilaha illallah. Suruh ke taker, dendeq bae leger, dendeq bae takut. Unin tebaca. Oke, lamun ndeqman dateng. Laguq andin tukang talkin enu jaq endah kancen, tetu ndeq tesenohe takut. Laguq deme pedengkah mu pade bilin kan? Telu langkah sandel keluarge saq terakhir bilin kubur senu, kan dateng malaikat senu basen Nabi. Ndeq saq nyeken telueq to, to ketuan. Nyeken tebih pade lalo lantong tukang talkin mbeh guah lumbar. Iya to dateng berembe teteq taker. Sila, nggih, berembe teteq taker. Tetapi kalau ada Al-Quran, adem ayem, ya maknan saq kene napi? Fid dunya qarina, terus wa fil qabri mu'nisa. Subhanallah. Mudahan, amin. Ya Rabbal Alamin. Selapuq niki termasuk orang yang memuliakan ahlul Quran. Amin. Ahlullah. Hadirin senamian saq tiang hormati muliakan. Al-Quran niki adalah salaq sekeq saq perlu tiang pelinggih bangge, cemoh seneng sengaq empat kebutuhan irup tiang pelungguh de, empat aspek, empat kebutuhan niki terpenuhi dengan Al-Quran. Aq pire kebutuhan tirup niki empat. Pertama senamian adalah mauizah. Napi kenan mauizah? Peringetan. Kembeq lantaran ite niki bale lupaq, balen salaq. Lamun kurang-kurang ente teperinget, poro lupaq kanyen, salaq kanyen. Maka Al-Quranlah yang datang memenuhi kebutuhan tiang pelungguh de. Amin. Baik kena idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Teperinget siq Quran, mun side tao kenen atau mun tebace terjemahan, inget ke tentang hari kiamat. Waktu senu seluruh isin tanaq niki bih pade sugun. Tekembe leq deriki untuk tiang pelinggih diperlihatkan ape saq wah tegawe selame irup. Karena manusie lueqan lupaq. Demen tebace surat Kahfi, dait tekena, "Ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, wa wajadu ma amilu hadira." Demen tebace niki, mun tebace terjemahan, tinjot side wah inget de tentang napi kiamat. "Ma li hadzal kitab," demen pelinggih de tican kitab seluruh telemaq. Kitab saq niki kan wah simpel leq aras, tuin tatung siq malaikat malem nisfu Syaban. Wah solah bukun tetu. Enten side saq males sembahyang subuh atau dang tao. Enten side saq gerak doang dengan wah selesai. Dengan wah selesai uleq leq masjid, wah to doang tao. Ndeq de tao ngelit bunda ya ndak. Mun tiang pelungguh de jaq bit lupaq, laguq Allah tidak pernah lupa dan disimpan rapi. Iqra kitabak. Demen tuh lemaq leq deriki langsung pelinggih de suruq bace, "Kafa binafsikal yaum alaika hasiba." Jelo ni ndeq perlu aku bace, basen Allah. Ane kamu pade bace ngediq. Selapuq temuni kena, "Ma li hadzal kitab?" Kitab ape jaq ni? "La yughadiru saghiratan wala kabiratan," sepale laloq base ite. Ndeq naraq bae aran tarik saq kodeq saq beleq. Te doang aran taoq amal seno. Wah de nyumpaq 35 to. Tasbih desatak ketu. Pokok ndeq naraq bae mareq sekediq-kediq. Hatta senamian napas sugun tame wah to doang toq catetan. Aneh jaq. Illa ahsaha, nuq titung doang aran saq meni laloq. Ye isiq temuni selapuq. Wa wajadu ma amilu hadira. Seluruh saq wah tegaweq sengaja maupun ndeq sengaja senamian hadira, monyan pedas tut betulis. Subhanallah. Meme doh baca niki senamian, inget tentang jelo kiamat, berubah hirup tiang pelungguh. Itulah Al-Quran. Dia teman malik baca leq Alhamdulillah sampai An-Nas saq baruq silaq. Alhaakumut takasur, mut silaq kan suruq tiang pelungguh tebalaq dendeq gamaq lale siq berbegah-begahan leq dunia seni. Laguq ite jaq goyo. Searan telupaq wah nggih, demen wah bagusan pendait irup jaq mulai beselena kontek. Demen sugihan malik karing to kempuri begitu. Coba be silaq tiang pelungguh, maraq idap ndeq butuh leq Allah. Maraq idap ndeq butuh leq manusia saq lain. Kenapa? Saya sudah punya tabungan 2 miliar ni. Demen mobil macam ruan, wah lain cerita irup. Kenapa? Karena kita lupa. Laguq demen pelungguh dibaca saq baruq jaq, alhaakumut takasur, astagfirullah. Wah ketak lale ya, siq dunia seni ndeq ya tujuan. Hatta zurtumul maqabir. Dendeq gamaq megah, dendeq gamaq lale laloq siq kembahan dunia. Hatta zurtumul maqabir. Sampai ne gae maraq embun kubur, sampai ne gae mate. Ndeq ini bengkah. Berubah ke gamaq manik Allah. Lamun pelinggih tebaca, Bunda, astagfirullah, tetu lale engkoh. Baun pelinggih detiti, pelik saing kejaga. Semeton aoq bareh mun ujan jaq. De bau angkoh. Kelambi kereng seni kembe, kelo ngaji juluq tu majlis taklim saq niki leq Kuang Mayung. Mun inget, laguq mun telupaq jaq. Dendeq embauan, dendeq empopoan lueq Bunda Ayahanda. Yaq dengeler araq 10 kilo be bau dendeq ngaji. Angkat ya ndeq ngaji. Angkat ni ganti heler juluq, ngeler araq 5 kilo. Ndeq tujaq gamaq saq 5 kilo laloq. Sang ndeq bedoe, ndeq lumbar gamaq to peken. Iya, isin kala ngaji, padahal ngaji sekali dalam seminggu. Coba silaq. Terenyuq malaikat. Anden aku je manusia je ado badeq guri malaikat. Saq 5 kilo laloq jaq. Kecuali mau sekintal ke araq ke. Ndeq ngaji araq setengah jam, sejam ngaji gara-gara nujaq araq 5 kilo. Ndeq doh kelor no. La ilaha illallah. Laguq kembe ampoq meniki karena pelungguh de lupaq Quran de baca, inget side wanten bahwa hidup ini bukan tujuan. Hidup niki selung jaq sekedar tenumpang untuk mencari bekal selueq-lueq untuk kehidupan saq tetu-tetu irup, yaitu di akhir. Mangke jaq kan bedaya irup niki, ya manik Allah. Silaq be bukti, seneng, seneng sementara, susah, susah sementara, irup, irup sementara, sugih, sugih sementara, miskin, pokok seluruh serba sementara dan mulik dunia, Bunda Ayahanda. Taun saq asli irup jaq di akhirat. Mun pelinggih ndeq lupaq, engkah telale laloq. Dunia memang ya tau irup, laguq dendeq sampai lupaq akhirat karena dunia bukan tujuan, cuma ya tau tepetesa ngusaq selueq-lueq untuk akhirat. Ndeq tependaq miskin leq dunia. Semarang miskin laguq. Laguq leq niki jaq doang Kuang Mayung dengan sugih doang. Ha, nah, gojo bahasa. Ngangkaq mudah miskin leq dunia berembe idap de. Lelah de berutang macam lumbar de. Aneh. Mele side duduk kursi makan meja. Aneh. Mele coba jamah, coba. Silaq ni de kelor dulu silaq. Mele duduk kursi makan meja. Maksud de mele santai irup, melet laloq ketuan apoq macam ente ngangkaq de pendaq gamaq miskin. Artinya apa? Lamun dunia tau side rasaq dengan miskin, nuq nyakit, apalagi eraq senamian. Gumum basen Nabi, maknan gumum, bingung saq ndeq naraq tau side kena mayar. Lamun mangkin jaq dakat ndeq beras, pokok dasiq doang kedeng beras semeton wajib side tebeng. Mun ndeq berbeng pelit. Silaq. Nuq modok apa ndeq jari dunia? Modok. Laguq akhirat jaq anu sulit, silaq sulit. Ndeq naraq de kena mae-mae. Bareng kubur de bareng. Inaq, amaq, bapaq, ibu, papuq bedereq kubur. Demen side betures lemaq suhan saq hari kiamat. Mun fala ansaba bainahum wala yatasaalun, manik Allah, mun araq bainten saling ngaku. Aneh, papuq karang gaq side. Ndeq naraq. Baik karang side. Pira ne muncul ente? Ndeq due. Goy tak tambah bahasa Inggris endah. You pira ne muncul? Ente jaq oneq, ndeq naraq. Wala yatasaalun, saling ketuan bain ndeq pun. Allah bemanik kena meniki Allah. Fala ansaba bainahum wala yatasaalun. Naraq hubungan nasab, tebai ndeq naraq, dakam bareng, toq dah. Napi aran? Toq tepekuburan. Wala yatasaalun, yang pada saling ketuan, aman. Ndeq naq momot meco, wah, bahkan 40 jelo, 40 malem. Ndeq naraq dengan saling cerita, ndeq naraq saling liun, ndeq naraq saling likan. Dakam inaq papuq njen sendiri. Itulah akhirat. Berat akhirat. Ndeq temain-main. Sangkaq syukur, bae araq pengajian maraq niki nggih. Tiang pelungguh daraq, lain telumbar berajah, araq langan, lain te, langan teboyaq pete deq Allah. Nggih, alhamdulillah. Kesenang. Andin tangen ndeq repot laloq, baru bilang jelo, ndang jauh niki, laguq side dait nggih. Misal ke dulu. Aneh, siq demen senamian, siq mulaq denden neneq, langan dengan ngaji. Murah. Ampun modok, pelinggih ndeq tebiaya beleq laloq. Rapet soal niki. Ngiring dengan kantong mesin macem lain sekolah. Ite jaq nuq karing ndeq dait te. Wah, intisarin doang lete. Aget mbai bedaq napi? Sanak dang niki dane ustaz saq kayun ican tiang pelungguh ilmu pengetahuan. Aget be kayun tuan guru, ustaz saq lumah leq deriki ajah tiang pelungguh, enggaq modal pelinggih, nyerang side melinggih, mun side lelah, dapet losor dan nyelepoq dan macem. Ni bae baruq tang setengah jam, pire kali dah nyelepoq. Betelosor, besile, Allahu Akbar. Subhanallah. Laguq ndeq naraq masalah, saq penting side hadir ngaji. Kecemohan sanak, padahal saq mauq upaq pelinggih de, saq mauq dede pelungguh de. Cuma seneng dang sanak saq ini hadir maraq tedah niki. Laguq silaq, angkaq de susah laloq, mun tao peringet aja. Iya side mati silaq, de pacu silaq, side yaq dait, pelinggih de yaq dait. Mun de mati, mati mesaq, mun de kubur, kubur mesaq. Sangkaq dang lo tiang je batel kenyem. Lalu belet ener lantung selenger. Nggih, berbeda kamu, ya de pacu tetep. Insya Allah. Ite doang dait. Dendeq keras perasaan sangkaq. Nah, di saat tiang pelinggih lupa, di saat tiang pelinggih lale, Quran, ya jadi peringatan budaya anda. Sangkaq mun dengah baca Quran, de meneng bae. Keluarga side turai to tenun. Oh, toaq-toaq nane bih beli apa nanoq naran niki? Quran. Radio no, radio. Murattal Quran pol. Wah, tang ngebeng maraq niki-niki lah. Silaq anak nggih. Maraq niki lah tentang aturin penjelasan, mutarik pada beli Quran seno. Quran saq radio, radio no. Nakaq makin momot. Ane munyekan side baca Quran atau side mati, wah pasti wah selamet dinaq undang kene. Tiang nakaq tang berinaq pelinggih uni dang kene inaq tang sendiri. Lamun wah mati inaq, wah engkah tepedaraq hubungan. Tinggal tepade tanggung jawab diq masing-masing dalam pegawean saq irup leq dunia inaq. Tetun dunia pade bareng berinaq beramaq. Laguq mudahan tepade selamet bareng undang kene. Laguq mun pelinggih side ndeq baca Quran, pelinggih ndeq demen baca Quran, susah inaq. Oh, menurut tadi mai beliang aneh, ite bedakwah, ite suruh meli baru. Beliang Quran anu, radio non tadi. Langsung dipesenkan, lueq dengan mesen makin nggih. Kediq-kediq COD, COD, COD. Tuhan Allah COD no dengan selapuq tawaran COD. Dateng makin demen nikmat, jelo malem ndeq noh pendaq dengah Quran, soal ndeq tao mace inaq tang Al-Quran. Laguq sangkaq kelo kalah laloq basen, masih bagus pemireng pendengah, mace dengah langan. Setele oreq ke jelo sampe ke malem malik tetep bace Quran. Subhanallah. Mun pelinggih ya ndeq, cilokaq dengan. Wai degama inaq, makat mai laloq angen side saq bilin tiang. Mun tasiq laloq jamaah, kuat mayung. Nangis nah bae, kaya bae-bae, piran tebilin, kaya uni. Mun Quran jaq ndeq doh be nangis-nangis, saq meloq kesolah sedan mace. Uleq kakaq, uleq kakaq, arutan uleq. Oh, ni wai dik, mun taq nangis. Kering laloq, kering laloq, kedele seni. Allah Karim, tejawab siq semame te Malaysia. Au ari, au ari, aku ya ke uleq uni. Malet laloq, malet laloq, labuh kedele. Allah Akbar. Iya, sasik laloq. Coba makin jaq robah jari Al-Quran. Hadirin senamian rahimakumullah. Nomor kedua, kebutuhan irup tiang pelungguh adalah napi? Syifaul lima fis sudur. Butuh oat leq irup ibu bapak, butuh oat. Kembeq umumnya manusia bedoen penyakit saq paling sakit. Lamun stroke, lamun kencing manis, diabetes meletus, napi aran senunu modok. Senamian oat tenu bau tinem semenuq mun tican sehat, sehat lolon Singapura, daun Singapura, Malang, bau darah tinggi macem. Laguq araq saq lebih sakitan siq penyakit niki senamian, napi niki teparan aran penyakit jahil, bodoh. Aneh bodoh jaq silaq ndeq naraq beto maiq dengan bodoh senamian. Karena leq tiang pelinggih niki tananin penyakit niki, bodoh niki kan araq telu kelueq. Pertama araq bodoh saq mben bodoh laguq ndeq ketaon din bodoh ni paling nyakit. Anjak nuq bodoh laguq ndeq taon din bodoh, taranin aran jahil murakkab. Mun mate malik Nabi, mata asian, mate maksiat dengan senu dakah rajin ibadah. Dakang sampe belenyok, beleitu, rapan aran niki telangkar, sampe lekok keramik siin sujud, sampe lalo sujadah apang kembang siin sujud. Laguq berdasarkan bodoh gawe, mata asian, mate senu ndeq teredaq siq Allah, mate maksiat. Bodoh laguq ndeq taon din bodoh. Nomor dua, taranin aran jahil tafsir. Ni jaq taon din bodoh ni. Tetapi taksir males ni aja. Anjak taon din bodoh laguq males. Maraq niki ruan pengajian. Tote tok naraq muzakarah pengajian taklim dakaq menu. Kelueq alasan lelah lah dengan begawe, dengan mate. Mu dengan mate ni ndeq ngaji. Dengan begawe ni padahal jaq ndeq nuah bae tati siq epen gawe ni. Dakaq menu kuawen ndeq ngaji, jogang tiang pelungguh senamian. Dengan mate nu leq gubuk meh oteh genutup. Dengan mate, dengan mate, justru mun dengan mate, pelungguh lah saq irup, persiapkan diri untuk mate. Laguq siq mule taksir males nuh. Nah, ni jaq jamaah bini laki, hukum pada basan ulama. Mata asian, mun mate, mate maksiat masih dengan senu. Ah, saq terakhir, paran aran jahil talib. Taon din bodoh laguq kene, mbe kaya maraq niki, numbar nuntut ilmu, neket maruan kuman koreng. Padahal jaq 12 taun ngaji, ndeq taon napi-napi. Cara base to, belok bembombo nimparan. Menu basen tuan guru laguq semakan nimbaq siq keranjang. Penoq jaq keranjang demen angkat lalo. Mangkin taon paham, demen sugul leq deriki. Apa karena basen tuan guru baru noh? Awak ku beni poton, awak ku ni tunggak. Munah tunggak dipoton dong keringatan mu tengah ndeq pada no kena. Dakaq menu senamian nuntut bae kaya. Mun mate dengan niki manik Rasulullah mata syahidan, tanggep mate syahid siq Allah Taala. Alhamdulillah. Anu iya beto mai. Sila nggih, de rajin bunda, de pertahanan kerajin de niki. Berembe-rembe keadaan mulai yang tentirup leq dunia. Repot senuq-nuq mulai ya, miskin mulai wah ya, Nabi sendiri doang anu apalagi kita laguq kendeq bae miskin senu beng lupaq ngaji. Dendeq bae beng sibuk senu lupaq ngaji. Nesen lalo, nesen lalo. Senah hadirin rahimakumullah. Mangkin mu side ndeq mauq ngaji jelo niki, nggih, rugi total. Artinya apa? Aro lemaq be jelo Sabtu, masih juaq kan iya lin tepindah jelo Sabtu, saq lemaq to ke ngaji repot lalo ko. Mun pelinggih masih irup. Anden side irup, mun ndeq araq dengan mate, maq basen saq baruq siq males de. Mun ndeq araq dengan roh, mun side sehat malik. Lamun wah dateng kesempatan jaq, aro saq menu-menu silaq, baun side sodoq, maraq saq baruq nu. Cuma dendeq side girang suruq selakian. Jamaah bini. Dendeq side girang suruq selakian, ndeq kanggo. Saq besuruq nu ndeq kanggo. Saq kene, Kak, kelo ngaji, bareh mun araq ruan ridi sape, de bauq nu, de bauq nu, de bauq nu, ha, de bauq nu. Iya, ndeq kanggo nu. Ane apa-apa ke base, ane ngerumu. Saq nyuruq nu ndeq kanggo, ndeq saq nyuruq nu ndeq kanggo. Berembe atente menu senamian. Kak, tang tunas izin tiang ngaji atau pelungguh. Sementara sang ngepeng kewajiban atau tang tunas ilmu kan pelinggih dekaq. Alo kebe kamu, alo aku ndeq. Menis noh laguq. Tang tunas rede, kakaq nggih. Bareh mun anu kira-kira bau dah. Aro, saq betian-tian. Bareh aku hari lalo ke ngaji be alo. Nu jaq bagus. Laguq saq merentah nu deng kanggo. Nun depan pasang jilbab. Eh, momo dah doang. Eh, kelo ngaji. Bareh munah nun, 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 nun. Dah bau, dah gulung. Nu empi endah nu, dah bau. Aduh, susah ni dong ni. Merentah ada nenu. Subhanallah. Iya tanda duit nenggi. Iya, wah. Tunas ampun. Astagfirullahalazim. Bareh mentang balik, dah siruk ya. Assalamualaikum, salam peng. Yuh. Tumben temelin tanari, kembe wi-wi wah lu ngaji ndeq wah bae mini tanah siruk kok. Aro dah tedok bae, udah siruk bae. Ha, dah tedok bae. Angka apa, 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 apa. Dah maaf, kakak, selung dia salah kadang saq tuiq-tuiq. Kembe, entang saq piaqang dah, entang saq suruq dah bau empi, entang saq suruq dah bau kelambi. Salah, kata baq kakaq, dah maaf kau. Malik dah siruk ke. Kamu dah kira memang no ni. Maaf, maaf. Harus saq meno-meno, harus maaf hari no rasa. Laguq ni endeng maaf ndeq jaoq oleh. Maaf kau, apa aja. Kok ndeq salah coba ndeq satu inu. Poro bete. Suruq ke be malik. Solah masih. Nuk nyolaq-olaq. Mangkin jaq dah siruk nggih. Aneh tedo, jaq mangkin. Dah siruk nggih. Aneh tedo. Gampang. Apa ne kesiruk bahasa ni, tokon kaya semeton nang leq pun. Tapi Singapura nun, nasi ngan apa ne kesiruk aku jaq tak anu ruan ni. Tapi balik ke Malaysia kaya ni. Tembok-tembok nun dah siruk. Kaya apa nggih? Mudah-mudahan saq ndeq salah malik kata nggih, amin. Nah niki, kebutuhan niki bodo-bodo saq baruq ayah bunda bau terobati siq Al-Quran. Coba be silaq. Saq pertame nentun surat Al-Alaq araq lime. Saq pertame adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Seakan-akan pelungguh de tesuruq, oh, mun mele kenal Allah, mun mele kenal Nabi, jaq Iqra, berajah ke mace ke, berajah care tiang pelungguh. Kembeq lantaran ndeq mungkin kenal Allah, ndeq mungkin kenal diriq telamun tiang pelungguh ndeq mace, ndeq berajah. Mace ndeq tao karena ndeq tao napi, ndeq tuah berajah mace, araq aran napi niki kentok. Dengah mirengan ndeq tao, pelinggih de nyerminan. Insya Allah, telu alat niki be tekawih, biwih, kemudian kentok atau mate atau penenteng niki, insya Allah ini dateng ilmu. Nomor telu, kebutuhan manusia senamian kasih sayang. Seorang laki butuh kasih sayang orang perempuan, orang perempuan butuh kasih sayang seorang laki, sehingga ia pun diberi yang lain. Si desaq melet laloq tekasih sayang. Kak, sekediq-kediq yang muni. Padahal apa ke kena yang tercinta muni. Taun kena yang saq toaq-toaq ni laeq. Taun de kena sayang laeq nggih. Noh, taun masa babu, la ilaha illallah. Silaq te. Butuh kasih sayang, tapi kasih sayang yang tertinggi adalah kasih sayang Allah. Cara bahasa tiang pelinggih periaq. Nang becerita sekediq. Nabi becerita leq arepan sahabat. Laeq, zaman Nabi laeq, bahasa Nabi, araq sopoq umat, subhanallah. Araq sopoq umat. Umat seno ye saq lalon sisihang di to jaoq gawah. Gawah seno araq leq tengaq gili base. To ye taun puase 500 taun. Eraq ye saq terus Allah Taala bemanik, "Eh Jibril, suruqang tame surge isiq rahmat periak Aku." Demen wah dateng manusia niki, ternyata manusia niki tidak menerima. Apa base malaikat Jibril? "Silaq de tame surge isiq sebab rahmat cinta kasih periak Allah." Oh, ndeq kisi. Sangkaq side kene ndeq. Oh, lamun kiaq tame surge isiq periak Allah jaq ndeq ko. 500 taun ko kengoneq kembe beribadah poroq puase. Mun ie sebab siq rahmat Allah periak Allah jaq, oh, ndeq keterima. Malaikat Jibril ngelapor tipaq arepan Allah. Lah, sangkaq menuq kesombong panjak ketian, empuhang kebasen Allah. Leq arepan Allah senamian taun bernapi berdebat kance Allah Taala. "Eh Jibril, Lamun ngotot ndeq mele tame sorge siq karena rahmat kaku, periak kaku jaq, coba lekaqang ke batun mate saq dua, timbang, ya basen Allah. Mbe beratan nikmat aku leq dua penentang dua matan tiaq ni siq ruan pahalen saq wah puase 500 taun. Tetimbang senamian, ternyata lebih berat nikmat Allah saq tekoloqang to leq dua penentang ketimbang ibadah puase saq 500 taun. Lamun menu jaq, alih sekeq, sang bau beratan pahale ibadah puase, adeq saq cemoh angen tie, adeq saq puas angen tame sorge siq sebab amal. Alih setoeq. Saq setoeq kancen tetimbang, ternyata masih keduleng-duleng bedeq bau. Beratan nikmat Allah saq araq leq penentang setoeq. Lamun maraq menu doang ruan nikmat kaku manik Allah, ndeq bau bayah isiq puase 500 taun, ndeqman nikmat ke saq lain. Lamun menu jaq ndeq terimaq jaq, berarti kamu ni ndeq pantes isin sorge. Ngaku nengalah panjak seno. Oh, lamun meniki, ya Allah, enggih, dakaq tame sorge siq rahmat Pelungguh, tebase. Sangkaq Nabi bemanik, ndeq naraq dengan tame sorge siq karena amal ibadah, laguq aku maupun umat saq lain tame sorge siq karena rahmat periak Allah. Sangkaq ite niki butuh periak Allah, mbe tentang rapet leq Quran senamian. Lamun terekeng jaq silaq nikmat selapuq-lapuq ndeq tebauh. Sembahyang ke doang silaq menurut keceket. Subuh ndeq bau 3 menit. Teketuan sangkaq jari mentelah. Nasi ngoleh, oleh pedere papuq leq keberajah uni. Kini sama ndeq lancar, uni coba. Mampu niki doang istighfar itam jaga. Qobliyah subuh wallahu alam. Ndeq taun qobliyah endah. Mele tame sorge saq baruq nu, nikmat Allah saq araq leq anggote niki doang ndeq tao bayah. Silaq berembe nasib dengan bute senamian. Subhanallah, dengan bute wah silaq. Enggaq entong bagus nasib. Lamun leq akhirat begaq jaq nasib solah. Lamun bute leq awal sengaq ndeq wah teleq maksiat. Laguq langan penenteng doang, ndeq malangan biwih. Berembe kemelen serioq dengan toaq. Araq leq TV wah tamoye, enggaq nu care unin kaya, ape melet unin tekene, saq bute nu. Enggaq melet, nicang gamaq siq Allah Taala araq semenit. Adeq keteleq berembe ruan muan inaq ditamaq, enggaq melet. Sai ndeq nangis, apalagi pelinggih deh, mun tekiq nangis deh, Bang. Serioq enu, nggih. Subhanallah. Tiang pelungguh silaq, alhamdulillah, nakan saru penyerminan, laguq masih tenyerminan. Taun side serminang bain deh. Taun pelinggih side meniki kan ie beng asik irup, teniki senamian kene penyerminan. Ie pun indah idap irup kene penyerminan. Dakam berembe enten kecimol side tangkepang enten 30 barungan. Laguq ndeq side nyerminan, apaq indah. Tetapi kalau pelinggih de tao mandang silaq, ijo saq maraq niki, siq indah irup niki senamian. Ane mun ndeq tao syukuri siq ibadah, nyocok manik Allah, "La in kafartum inna adzabi lasyadid." Mun ndeq syukur jaq, enggaq paling pantes jaq, siksan kaku paling pedih, tetu lalo silaq. Nikmat selapuq-lapuq naro silaq bae. Nikmat, nikmat rase, nikmat rikmat te saq tao berembok. Nyerang side seleme bae berembe tersiksa idap de. Mun side mesare ndeq tao ndeq nganak kemalo. Mane? Ampoq nyerang seleme doang. Mun ndeq tao sebut ape-ape terus. Bele gedang gudik. Ape inaq? Gedang gudik. Gedang kuning ngene. Laguq gedang gudik ngene. Ape jaq anu dia gedang gudik? Lelah de pendeq seleme. Lelah de seleme pendeq. Ndeq naraq tao side sebut kadak, kadak. Ape jauh ni namaq tie? Kadak bin kadel. Mae sandel tu. Lelah de nggih. Allah Taala tao de bayah, ndeq tao silaq. Men ndaq side bayah, ndeq pengajian hadir. Gigi ni mate pendeq. Subhanallah. Aneh berembe ruan dengan saq ndeq bedoe gigi silaq. Araq mentang dait papuq kenyeke lon totok. Selesai lebaran, dah mun totok, keciput totok. Lueq-lueq tu. Araq gendeng kodeq. Ah, beli asik niki. Apuq, ape yaq totok ke tie? Meriq laloq ni. Ape kok de meriq? Ni ape de selapuq noq kaken. Keciput, bagon, ape genaran, ideran, tempeyeq, macem. Menyerang mula menu papuq kanoh ngoneq, side irup, side kalaeq, ade puas. Ape naq puas? Bungkil lomaq dong nggih, bagon. Isiq. Mengangan menu ndang kene bejoraq, salaq tode toaq lasing side ndang kene. Cobaan eraq ande toaq idemen senoh menin. Aduh, ndeq ke kalah uni. Ape nuq, ie nuq nike ketujaq uni, selung nuq selapuq tujaq. Tu doang taoq dah. Sangkaq makaq-makaq terasa isiq sidut. Inderan tu, kepeyek tu rasa. Pokok nu bis wah tu doang taoq. Mun endum, kalah saq lainan ni. Paling nia sekeq tongkaken ni. Aku sekali kaken selapuq rasa. Rasa aja dengan dong. Nggih. Nikmat, selapuq nikmat. Alhamdulillah wa syukrulillah. Tiang pelinggih dah masih tetap dengan Quran. Bau dateng rahmat Allah isiq Al-Quran. Karena sekeq nggih, karena sekeq. Wah, zuhur niki lo karena sekeq tu. Kebutuhan irup saq nomor 4 senamian adalah hidayah. Napi kenan hidayah? Bimbingan. Petunjuk. Kembeq lantaran lamun side irup tanpa hidayah, maaf, beleq-beleq tiang di pelungguh, pasti nyawang irup niki. Ndeq naraq kene hampa, ndeq naraq makne irup dagaq side ngoneq. Ndeq araq kenen tanpa hidayah Allah. Kepusaq irup tiang pelungguh senamian. Dakam belo irup laguq ape hidayah Allah? Pelinggih hadir leq deriki karena hidayah Allah. Pelinggih de demen bace Quran baruq karena hidayah Allah. Pelinggih de maiq dan bekeluarge, sakinah, mawaddah, warahmah, saling patiq kance bije jari, saling kangen kance selakian sebinian de. Itu karena hidayah Allah. Ndeq ne pekena bau nuntung de. Kasingan solah untung dia Fatimah dit Muhammad. Bulan purnama dia apa-apa talat dia, tiwon doang. Ite bae dah kan dek Muhammad kance de merariq base saq lain. Muk talat bawang, bawang tiwoq base de. Nggih, lamun kedele segerah nek komak tiwoq. Berembe-rembe untung, ndeq napa meniki-niki senamian itu murni karena hidayah Allah. Coba sila, lamun ndeq araq hidayah Allah, susah irup. Saq penuhi hidayah niki Al-Quranul Karim. Searan dengan darah hidayah kepusaq irup be sila. Paling becat kepusaq leq dunia sila napi kanan. Dengan bobok balang dit bobok lindung aro mule becat kepusaq. Tiang wah tang jari bobok lindung. Ye jadi biaya tang sekolah. Bobok lindung sampe tang kelas 5 SD. Tang turut pedere wayah tang mudah selamet dalem kubur. Amin. Lalu boyaq lindung, ye jadi nafkah tang belanje ya. Lindung seno. Mu lalu tang jok pendagi, tang pendagi niki sekolah. Kebecat penoq bosang ni amaq, wah penoq bosang nu. Alhamdulillah tatiq menu jaq arun tule isi. Demen tuah pada nongaq, ndot juluq tatiq betok teli base kayu. Mindah ite jaq nurut doang. Astagfirullahalazim. Mai meninten tadi meh. Ek ngerokok juluq ni. Memilit kaja telu kali milit. Ane oni langan telasing oni. Selu nggak kejawab taoq tu. Laguq araq jaq sekeq ganjen dan bareng malem niki namian. Ni ajaq kepusaq, asli kepusaq. Demen wah penoq bosang dah. Beterus saq uleq. Laguq anak saq ganjen niki masih SD, silaq be tuleq amaq wah penoq bosang alhamdulillah tadi enteh. Laguq mbe toq ni tati uni. Coba mai, biasa jaq mukah ngerokok, haq due telu pilitan, aro bareh penggitan. Ni jaq ndeq due telu pilit, baluq kali milit ndeqman iniq penggitan. Aduh, teh be tati telampaq bae kaya isi. Kamu no ni bareh ndeq mau sekolah leq maru keradanan, pineng leq laun, teh be tuleq tati. Silaq amaq, uleq nganjaq. Ndeq niniq dateng bale. Aduh, tati maju lu araq kaya baq waru ya tong mentelah. Mentelah tati, ndeq lah tati lelah kamaq. Aneh, bule menu nasib tati, ada saq meni. Mbe taoq teni tati, ndeq mang ketaun-taun kaya. Kadin ndeq araq ono, toq araq dile tati. Araq ibu-ibu inaq kenyeke loq nyapu siq joman, joman paren no, ya. Nyapu beto sangkok gaya to teras bale. Beketuan juk tati media mentelah semendaq tati keragana ne bareh tati. Ada ne laun tati, silaq amaq. Mu langsung kaya. Assalamualaikum, Ibu. Waalaikumsalam. Baik, ini Ibu seno. Ibu, bangun tang ya, bau semendaq. Oh, silaq Bapak, silaq. Langsung kelahan tipah. De tengahan, Bapak tengahan, minta kena kaya. Laguq den semen siq raoq kan. Ne tati ni anu leq, oh, ni kena anak kan. Niki bae Ibu, terima kasih. Silaq be Bapak, silaq de. Niki bae Ibu, terima kasih, Ibu. Ibu, apa Bapak? Bau ndang tunas aiq anget doang, nyep doang. Dene aiq anget, aiq kopi Bapak, oh, ni. Den tao, senine ni. Senine. Mo, iya, unin senine sampai saq tering aiq. Anu, no kepusaq wah dengan toaq setia, unin senine. Mun tering bae, sungguh bae aiq kopi tia. Dot juluq unin angen nie, maruan senine, kenilah. Laguq ndeq semen kewaq, nggak kepusaq, ketungkeman. Pas nine, kejaq dua, sisaq nu keriting dah. Laguq ndeq semen, maka sibuk dah muni. Araq jaq sedar mirip di senine. Laguq ndeq bani kewaq. Searan wah ketungkeman dah. Demen wah setengah kupi ibu. Napi bapak, embe jaq lain pembalik, dah sangkaq negas menian, ndeq manuleq. Lalu mobok, mobok uni. Mobok uni nia malik. Enggih bapak, mobok kone. Magrib tu berangkat uleq. Tumben ndeq manuleq nyeke semenian. Sai jaq kancan uni. Iya anak seno. Samben kancan, iya anak saq paling beleq. Sai no aran anak. Azhari unin, jadah kene kuni. Jadah kene kuni. Udah ndeq cerita kau ni muntah mah ke dalem bale siq lila. Ane iya tok nasib dengan saq kepusaq harus ilaq bae. Maka irup niki yaq kepusaq irup kalau tidak ada Al-Quran. Dengan datangnya Al-Quran, irup niki jadi terang benderang. Oh, ni kena, ni salah, kena Quran, bedoe nama empat. Laguq ndeq embau kan niki kena wajah. Mangkin mudah-mudahan napi saq tang atur baruq niki mudah-mudahan bedoe manfaat. Silaq tengiring berajah berembe dan cinta Quran. Lebih-lebih karena semendak yang datang bulan suci Ramadan, dia akan petulak Al-Quran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun amal jaq senamian saq lain siq Quran harus tutuq ampoq mauq pahala. Lamun Quran jaq ndeq sida perlu satu ayat, satu surat, sehurup doang dibaca, wah entak 10 rahmat isiq tican siq Allah nuq modok lamun Quran. Nggih. Qul huwallahu ahad. Dakan ndeq lam yalid walam yulad. Wah entak sehurup 10 kebagusan. Ani no modok, sangkaq iya ada poroq-poroq, nggih. Sambil giriq rage, qul huwallahu ahad. Kaya bae nak nang deh. Laguq musuh ndeq apal setengah, bae kan lueq dengan ndeq apal, lain tutuq. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, waladdallin. Angkat peteh lagi. Oh, aku banget. Dendeq menu lagi. Laguq mauq sida hitungan huruf penuh. Mudah-mudahan bedoe manfaat, mudah ya hendak. Kedar niki bukatur, nggih, mudah pelinggih selapuq di tiang panjang umur siq Allah Taala, amin. Mudahan temudahan rezeki selapuq nggih. Napi ruang beban irup, temudahan teperingan siq Allah Taala. Hadir teniki sampai tulik, mudahan dia sebab teredaq di berkah irup, amin. Majlis taklim niki mudahan teberkahan sampai dunia, oleh dunia sampai akhirat, amin. Mudahan makmur seluruh lembaga saq araq leq deriki. Al-Fatihah. Wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Wantah niki bukatur, kurang lebih tunas maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surga.